بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха хӀара дакъа كتاب آداب النوم والاضطجاع والقعود والمجلس والجليس والرؤيا. ХӀара дакъа дӀавижар гӀиллакх, дӀатовжар гӀиллакх, вахар, мажлисехь долу гӀиллакх, тӀаккха гӀан-набар гарх лаьцна а дуьйцуш долу дакъош ду кхузахь вай хьехор дерг. باب ما يقول عند النوم. Стаг хӀун олу, хӀун ала деза ша дӀавуьжучу хенахь аьлла дакъа ду. То есть дӀавижар, наб кетар иза бусулба стеган, тӀаккха вообще нахана Дала делла ниӀматах ниӀмат ду иза. ХӀунда аьлча стаг дӀавуьжуш вацахьара, наб кхеташ вацахьара, и цуьнгахь мел хало хилира, мел баланехь хир вара. Цундела и наб Дала дина ниӀматашах ниӀмат ду иза. ТӀаккха и наб вай дика наха, Ӏелим наха, цо иза набарна йохалла, цхьа дукха наб еш, инзаре наб чу булуш ца хилла уьш ду, и наб мелла яц ян гӀерташ. ТӀаккха и наб шайтӀано цхьацца хенахь тӀейоуьйтуш хуьлу, къаьсттина хьехам болчу меттехь. ХӀунда аьлча Ӏабдуллах бин МасӀуда хӀун боху: «النوم عند الموعظة من الشيطان». Хьехам бечу хенахь наб тӀеяр, иза шайтӀанера ду боху. Иза хӀун а дина, наб тӀеяийтина хьо цунах, хьехамах пайда ца эцийта. Иштта, масала, рузбане вахча, кхечанхьа вахча, инзаре тӀе гӀуртаг хьуна и наб. ХӀунда аьлча хьо мелла а дона и хьехамах ваккха, цунна пайданах ваккха. Иштта Сулайман, аьлча Яхья ибн МуӀаза аьлла: «الليل طويل فلا تقصره بمنامك». И буьйса еха ю хьуна боху, хьайн набарца и буьйса яц ма елахь, вай дукха вижина Ӏаш. ТӀаккха: «والإسلام نقي فلا تدنسه بآثامك». Бусулба дин иза цӀена дин ду хьуна боху, хьайн къиношца бех ма делахь и дин боху. Тахана хьан къинош деш хилча, кхечу нахана дӀагойтуш дерг вон масал ду, цундела бех ма делахь и дин боху. Иштта Сулайманас аьлла: «إن العين إذا عودتها النوم اعتادت، وإذا عودتها السهر اعتادت», аьлла. БӀаьрга иза муха бу, нагахь санна ахь и набаран Ӏамабахь, и бӀаьрга набаран Ӏема иза. Ахь и сема бита Ӏамабахь, сема Ӏема иза бу. Сема Ӏар дика дац, нагахь санна хьо цхьа а Ӏамал-Ӏибадат еш вацахь. ДӀавижар дика ду шен хенан пхьуьйра ламаз дина. ХӀунда аьлча хьалхе Ӏуьйра ламазан сема ву шен тахӀажжудан гӀаттахь гӀоттур ву иза. Амма и бӀаьрга сема буьсуш балахь, Далла муьтӀахь хиларца, тӀаккха дика ду иза. Иштта Хишаму Дуставаис аьлла: «إن لله عبادا يدفعون النوم مخافة أن يموتوا في منامهم». Баккъалла АллахӀ Делан иштта лайш бу хьуна боху, наб шайх юхатухуш, набарехь болуш, дӀабийшина а болуш шаьш баларна кхоьруш ду. Оццул эца АллахӀах кхоьруш, цу АллахӀна муьтӀахь хиларна лууш, шаьш лечу хенахь цхьа Ӏибадат тӀехь хила лууш. Иза оццул чӀогӀа Делах кхерар хилла церан. ТӀаккха и дӀавуьжучу хенахь бусулба стага ала дезаш дерг хӀун ду? Пайхамара аьлла, Бараъ ибн Ӏазибо дуьйцу: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أوى إلى فراشه نام على شقه الأيمن». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дӀавуьжучу хенахь аьтту агӀор дӀавуьжура иза боху. Правый бок тӀе дӀавуьжура иза. ТӀаккха шен куьг иштта буха а дуьллий дӀавуьжура Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен бесни буха а дуьллий куьг. Цул тӀаьхьа олура цо: «اللهم أسلمت نفسي إليك», олий. Я АллахӀ, сайн са, сайн дегӀ хьуна муьтӀахь де ас, олий, олура цо. ТӀаккха хьуна муьтӀахь хили со. «ووجهت وجهي إليك», сайн юьхь хьуна тӀеерзий ас. «وفوضت أمري إليك», сан болх хьоьга хьакара дӀабели ас. «وألجأت ظهري إليك», хьоьга тевжи со. Сан букъ хьоьга товжай ас боху, то есть хьоьга тевжи со. «رغبة ورهبة إليك», то есть хьоьх кхоьруш а, хьоьга хьан дикане сатуьйсуш а тевжи со хьоьга, я АллахӀ, боху, то есть. ТӀаккха: «لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك». Товжа меттиг яц, я кӀелхьарвала меттиг яц хьоьх, хьоьга тевжиний бен, хьоьга вирзиний бен. «آمنت بكتابك الذي أنزلت». Ахь доссийна долу жайнаца ийман дилли ас, то есть Къуръанца. «ونبيك الذي أرسلت». Ахь ваийтина волу пайхамарца ийман дилли ас. ТӀаккха иштта дуьйцу Бараира, пайхамар элира соьга: «إذا أتيت مضجعك فتوضأ وضوءك للصلاة». Хьо дӀавуьжучу хенахь хьан ламазан ма-оьццара хьайн ламаз оьций, дӀавижа аьлла, карахь ламаз долуш. «ثم اضجع على شقك الأيمن». Цул тӀаьхьа хьо дӀавуьжучу хенахь хьайн аьтту агӀон тӀе а вижий, дӀавижа боху. Цул тӀаьхьа: «واجعلهن آخر ما تقول». ХӀинца вай деш долу доӀа: «اللهم أسلمت نفسي إليك ووجهت وجهي إليك» бохуш долу и доӀа, иза тӀаьххьара айхьа олуш дерг, то есть и зикра, и Дела хьахор айхьа тӀаьххьара олуш дерг хилийталахь элира. То есть цул хьалха, масала, Аятул-Курси доьшахь дӀавижале. ТӀаккха Къулхи, Фалакъ, Нас доьшахь, масала, «باسمك اللهم أموت وأحيا» и доьшахь, то есть цига даьхкина долу азкараш доьшахь, тӀаьххьара хӀара олий дӀавижа хьо. ТӀаккха кхечу хьадисехь ваьлла, пайхамар, хьо иза аьлла, хӀинца хӀара дешнаш аьлла, хьо дӀакхалхахь эцу буьйсанна, хьо фитрат тӀехь дӀакхелхина ву, то есть хьо бусулба динехь волуша, Делан дин тӀехь волуш дӀакхелхинарг ву боху. Цундела коьрта ду и азкараш Ӏамаяр, уьш ешар дӀавижучу хенахь. ТӀаккха, хӀунда аьлча адам набарехь дала йиш йолуш ду, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь ма аллара: «Цхьадолу синош ша дӀа а оьцу боху. Шена валар ца яздина долу са хӀокху дуьнен чу юхадогӀу», аьлла, то есть наб еш долу са. Стаг наб кхеттачу хенахь цунна са арадолуш, цунца дегӀаца хӀоьттина ду иза. И арадала йиш ю и са дуй, юха хьадогӀу иза, цунна дегӀаца хӀоьттина ду иза. Цундела хьуна гондахь хӀун хуьлу а ца хаьа хьуна, хьайга хӀун дуьйцу а ца хаьа хьуна, масала, хьуна гондахь наб кхетча хьайга къамел деш дерг ца хаьа, цхьа хӀума а ца хаьа стагана. Иза валар лаьрра ду, то есть жима валар олу цунах. Цундела стаг вижина волуш вала йиш йолуш ву. Цундела ша дӀавижале хьалха, цунна азкараш йоьший дӀавижа кхин дуй, тӀаьххьара шен дешнаш Дела хьахор долуш. ТӀаккха и дӀакхелхича а, Делан дин тӀехь волуш дӀакхелхинарг хир ву иза боху. Иштта Ӏайшата боху: «كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل 11 ركعة». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, буьйсанна 11 ракаӀат дора цо. То есть витр. «فإذا طلع الفجر صلى ركعتين خفيفتين». Уже Ӏуьйра ламаз хилчи, дай ши ракаӀат ламаз дора цо. То есть Ӏуьйра ламаз хьалхара суннат ламаз дора цо. «ثم اضطجع على شقه الأيمن حتى يجيء المؤذن فيؤذنه». Цул тӀаьхьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен аьтту агӀор тӀе дӀавижара иза. Муэззин ван а веана, цо азан даллалц, цо кхайкхар даллалц. Цундела Ӏуьйра ламаз деш, масала, стаг тахӀажжуд деш, шен хан яьккхина хилча, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, Ӏуьйра ламаз дале хьалха суннат ламаз дечи, правый бок тӀе дӀатовжар суннат ду дуй, наб а ца кхоьруш, жимма садоккху хьайн. Ну, значит, Ӏуьйра ламазна хьан уже дикка активно хилийта. ХӀунда аьлча цара, масалан, молла а кхойкхий, къамат деш юкъе хан йолуш хилла. Вай, масалан, суннат вай сразу чохь ша ламаз дечо шен ламаз дӀадо. Маьждигехь хилчи собар дан дезаш хуьлу. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чоьнаш маьждигца хӀоьттина ма хилли. Ша Ӏуьйра ламаз шен чохь дан а дой, дӀатевжаш хилла иза. Азан деш верг хьавеачи, Билал хьа ма веана, азан дан тӀаккха хьалаоттий шен. Ӏуьйра ламазе дӀавоьдуш хилла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта Хьузайфата боху: «كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أخذ مضجعه من الليل وضع يده تحت خده». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дӀавуьжучу хенахь шен аьтту куьг бесне буха дуьллура цо боху. Иштта бесне буха а дуьллий дӀавуьжура Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ثم يقول, цул тӀаьхьа олура цо ша иштта дӀатевжича: «اللهم باسمك أموت وأحيا». Я АллахӀ, хьан цӀарца леш ву со, денлур ву со хьан цӀарца бохург ду, хьан цӀарцани наб йо ас бохург ду. Валар хьахийна кхузахь, хӀунда аьлча валар, наб иза валаре ваша лоруш ду. То есть цунах жима валар олу цунах. ТӀаккха самаваьлча олура Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور», аьлла. Хастам бу АллахӀ Далла, со денвина волуш волу, со дӀакхалхийначул тӀаьхьа цу АллахӀ Деле верза меттиг ю аьлла. Вай цхьана дийнахь цу АллахӀе верза везаш ву. ТӀаккха иза АллахӀна хастам бар бу стаг ша Дала юха дуьнен чу, то есть наб кхеттачул тӀаьхьа и самаваьлча. Цундела дӀавуьжуш вай йоьшуш йолу азкараш, самаваьлча вай йоьшуш йолу азкараш, бусулба стеган дахар иштта ду, Далла хастам беш. «الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور». ТӀаккха хастам бу хьуна, я АллахӀ, тхо дӀакхелхинчул тӀаьхьа дендина волу, хьоьга доьрзур ду тхо. Иштта ЯӀиш ибн ТӀихфа ал-ГӀифарис боху: «قال، قال أبي», сан дас элира соьга боху: «بينما أنا مضطجع في المسجد على بطني», со сайн гай тӀе вижина вара маьждиг чохь. «إذا رجل يحركني برجله», цхьа стага суна иштта ког тӀе Ӏуьттуш вара. Цо элира: «إن هذه ضجعة يبغضها الله». Баккъалла а хӀара вижар Далла дезаш дац хьуна. «فنظرت», дӀахьаьжира со, иза Пайхамар вара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀара хьадис слабый хилар бахьана долуш, ю разногласие Ӏелимнахана юкъахь гай тӀе вижа мега, ца мега аьлла. И ца мега аьллачара, то есть нежелательно ду аьллачара хӀара хьадис сахьихь ду аьлчара нежелательно ду. ХӀара хьадис слабый ду аьлчара, вижар хьарам дац, я нежелательно дац олу. Самый дика вижар муьлха ду? Пайхамар, алейхиссалату вассалам, вижар ду. Иза пайхамар правый бок тӀе вуьжуш хилла иза, шен бесни буха а уьллий, шен куьйг буха а дуьллий, дӀавуьжуш хилла иза. Шен наб кетталц Делах хьехош Ӏаш хилла иза. ХӀунда аьлча иштта хьо дӀавижчи, хьан дегӀанна, дегӀан могушаллина дика ду иза. ТӀаккха дагна дика ду иза. ТӀаккха наб дукха а ца йо ахь. ТӀаккха хьайн оьшучул наб йо хьалагӀотта, хьалагӀеттинчул тӀаьхьа цунна Дела хьахо, тӀаккха тахӀажжуд ламаз дан, Къуръан деша, активно хир ву иза, каде хир ву иза. Абу ХӀурайрата баха, пайхамар аьлла, алейхиссалату вассалам: «من قعد مقعدا لم يذكر الله تعالى فيه». Цхьа нагахь санна нах охьахевшича, цигахь Дела а ца хьахавахь цара. «كانت عليه من الله ترة». ТӀаккха цунна и охьахаар АллахӀ Делера, цунна эшам бу хьуна иза баха, то есть цунна хилларг эшам бу. «ومن اضطجع مضجعا لا يذكر الله تعالى فيه كانت عليه من الله ترة». Иштта нагахь санна стаг дӀатовжахь, Дела а ца хьахош, иза а цунна эшам бу хьуна боху. ТӀаккха цунна эшам бу цигахь хилларг, цунна последствеш муха хила там бу боху иза. ТӀаккха шолгӀа дакъа: «باب جواز الاستلقاء على القفا ووضع إحدى الرجلين على الأخرى إذا لم يخف انكشاف العورة وجواز القعود متربعا ومحتبيا». ХӀара дакъа дуьйцуш ду, иза охьахааран кепаш мегаш ерг муьлха ю, муха охьахаа мега. Муха пайхамар, алейхиссалату вассалам, охьахууш хилла я дӀатевжаш хилла. Ӏабдуллах бин Зайда баха: «أنه رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله مستلقيا في المسجد». Шена пайхамар гира боху цо аркъал вижина маьждиг чохь, «واضعا إحدى رجليه على الأخرى». Цхьа ког вокху кога тӀе а биллина. То есть иштта ши ког биллина пайхамар, алейхиссалату вассалам, шен аркъал вижина, иштта букъ тӀе дӀавижина гира шена боху маьждиг чохь. Цо гойту маьждиг чохь стаг дӀатовжа мегаш хилар. Маьждиг чохь дӀатовжа мегаш хилар, хьарам хӀума цигахь ца хилар. ТӀаккха иштта Джабир, цхьаболу нах муха хилла маьждиг чохь, масалан, молодёжь хьавеъча, цхьаверг маьждиг чу дӀатевжича, кӀадлуш волу, маьждиг чохь хан йоккхуш верг, кӀадлуш волу, Ӏаш верг, маьждиг ламазе хьоьжуш верг я бакълуш верг. Цхьаболу нах а къаьстина баккхий нах муха хилла, бехкаш долуш. ДӀавижа спальня яций, кхин даций, хӀара даций бохуш. Иза дин ца довзар ду. Иштта Ӏабдуллах бин Зайда баха: «أنه رأى رسول الله», элира вай иза, иштта Джабир ибн Самурас баха: «كان النبي صلى الله عليه وسلم صلى الفجر تربع في مجلسه حتى تطلع الشمس حسناء». ТӀаккха пайхамар, алейхиссалату вассалам, Ӏуьйра ламаз дичи, ши ког чучча буьллий охьахура иза. То есть иштта вай ши ког чучча муха буьллу? Иштта чучча буьллий охьахура пайхамар, алейхиссалату вассалам, Дела хьахавеш, малх хьалабаллалц. Дикка хьалабаллалц. Ӏуьйра ламаз дой, малх хьалабаллалц Дела хьахош, иштта чучча ши ког буьллий Ӏара пайхамар, алейхиссалату вассалам. Иштта Ибн Ӏумара баха: «رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بفناء الكعبة محتبيا بيديه هكذا، وصف بيديه الاحتباء وهو القرفصاء». ТӀаккха пайхамар гира шена боху КаӀбат хьалхахь хиъна Ӏаш, шен шин куьйгаца ши гола хьа а лаьцна. Иза вай муха ховша, иштта хьалоций ши гола. Иштта охьахиъна гира шена боху пайхамар, алейхиссалату вассалам. ТӀаккха цундела хӀинца и охьахийшарш ша дерш пайхамар дина, иштта охьахууш хилла пайхамар, алейхиссалату вассалам. Когаш чучча баьхкина охьахууш хилла иза, ши ког хьалоций охьахууш хилла иза. Иштта Къайлат бинту Махрамас баха, цо элира: «Суна пайхамар гира, иштта ши ког хьалаьцна а болуш, охьахиъна Ӏаш». И цунна Далла хьалха охьатаьӀна хилар, цунна Делах кхерар и шен охьахаарехь, и гина кхераелира ша боху дуй. И Делах кхерар цунна шена чудоьссира боху. Иштта Шарид ибн Сувайдас баха: «مر بي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا جالس هكذا». ТӀаккха ша хиъна Ӏаш волуш пайхамар, алейхиссалату вассалам, тӀехвелира шена баха. Ша и ши куьг иштта тӀехьа диллина дара боху, шен левый куьг букъ тӀехьа диллина дара ша боху. Масала, иштта муха хир вара, иштта дӀатевжина. Иштта вара боху, левый куьг цунна операци а деш дуй, шен букъ тӀехьа диллина а долуш. ТӀаккха пайхамар элира шега: «أتقعد قعدة المغضوب عليهم», аьлла. То есть Дала шайна оьгӀаздойна болу нах санна охьахиъна Ӏаш ву хьо аьлла. Масала, жуьгтий охьахуьйш хила или керист нах, цхьа кура нах хила, иштта охьахуьйш. Иштта охьахаар мегаш ца хилар. ТӀаккха или нежелательно хилар гойту хьадисо. باب في آداب المجلس والجليس. ТӀаккха стаг охьахиъначахь хӀун гӀиллакх лело деза цо. Ибн Ӏумара аьлла, пайхамара элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يقيمن أحدكم رجلا من مجلسه ثم يجلس فيه، ولكن توسعوا وتفسحوا». Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шух цхьаъ мажлисе веачи, цигахь юккъехь волу стаг хьала а гӀаттавой, охьа ма хаалаш боху. Юккъера цхьаъ хьалагӀатта аьлла ду, и хьала а гӀаттавой, цунна метта охьа ма хаа боху. Делахь а мажлисехь меттиг яцахь, шорло боху, дӀай-схьай хилий, охьахаийта иза боху. Цунна метта цхьа а охьа а ца хууш. Цундела Ибн Ӏумара хӀун деш хилла, шена стаг хьалагӀеттачу мажлисехь цига охьа хууш ца хилла иза. ТӀаккха Ибн Ӏумар, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хьастийна волушехь, пайхамар сахьаби волушехь, цига охьа а вуьйрий, охьа хууш ца хилла иза. И охьа ца хаар бахьанаш хӀун ду цигахь? Дуьххьарниг стаг-м эхь хетий хьалагӀотта. Шена хьалагӀатта ца луушехь, масалан, я хьалхара маьждиг чохь, масалан, хьалхара магӀарехь ву стаг. И хьалха болу магӀар, и хьалхара могӀа шена цунна ял езаш дӀа ма воьду цига хьалха дӀавоьдуш волу стаг. Делахь цхьа Ӏелам стаг, я цхьа дика стаг, я воккха стаг гичи, хьалагӀотта иза. Цунна лерам беш. ТӀаккха и хьалагӀатта лууший, я и меттиг дӀахеца лууший ма ца гӀоттий иза. Цундела иштта хьалагӀоттуш волун дела Ибн Ӏумара цига охьа хууш ца хилла иза, шен милла хьалагӀеттачу эца метте охьа хууш ца хилла иза. ТӀаккха и цхьаъ ду, шолгӀа делахь, Далла герга воьдуш волу меттигашкахь кхиниг хьалаваха оьшуш дац. ТӀаккха иза нежелательно ду. Цундела и шен бусалба ваше нежелательно хӀума ца дайта, Ибн Ӏумара эций охьа ца хуура иза боху. ТӀаккха цундела мажлисехь стаг валахь, хьалагӀиттор дика дац. ХьалагӀаттал аьлла, хьала а гӀаттийна, цхьа кхиниг охьа хууш вар дуй. Нагахь иза гӀиллакх лелор дезаш дерг иза ду. Нагахь санна цхьа хьавеанехь, меттиг дехьа-сехьа, дӀай-схьай хила охьахаийча хьан ваьлла ву иза. Иштта Абу ХӀурайрата боху, пайхамара элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا قام أحدكم من مجلس ثم رجع إليه فهو أحق به». Шух цхьаъ, масалан, мажлисехь хиъна Ӏаш волуш хьала а гӀеттина, шен цхьана гӀуллакхана дӀа а вахана, юха и хьавеанехь, эцу метте охьахаа тӀехь хьакъ ву иза боху. Нагахь санна дуккха хан цу юкъе ца ялахь, боху ду иза. Юкъе доккха хан яьлча ма тӀаккха-м охьахиъначунна иза. Масалан, стаг хьалхара магӀарехь ву иза, ламаз эца дӀаваха иза. Шена сиха ламаз эца хьавеачи, цунна метта цхьа кхиниг охьахиънехь, хӀара ламаз эца дӀаваханарг тӀехь хьакъ ву эца охьахаа. Джабир ибн Самурас боху: «كنا إذا أتينا النبي صلى الله عليه وسلم جلس أحدنا حيث ينتهي». Ткъа пайхамар замангахь сахьабаш охьа муха ховш хилла? Тхох цхьаъ хьавеачи, пайхамар замангахь тхо шен меттиг карайначе охьахуур ша боху. Хьа ма веана, эццахь меттиг юй, масалан, ша го бина Ӏаш ву или эццахь меттиг юй, шен карайначе охьахуур боху дуй. ТӀаккха иштта хилла пайхамар сахьабаш. То и ду гӀиллакх, и гӀиллакх бохуш долу хӀуманаш пайхамар сахьабашкара, пайхамарера, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏамо дезаш ду и нах. И гӀиллакх нагахь санна, йолу мажлис хьала а гӀатто, хӀора дӀахайла, охьахайла, хӀара кхойта бохуш, и йолу дон цунна Ӏала вожа я, лела цхьаболу нах. ТӀаккха пайхамар сахьабаш боллушехь, шайна хьа ма веана, нах меттах ца бохуш, шен меттиг карайначе охьахууш хилла. Къаьсттина, масалан, Ӏилма долчу меттехь, Ӏилма дуьйцучохь, Дела хьахочу меттехь. Иштта Абу Ӏабдиллах Салман аль-Фарисис боху. Пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يغتسل رجل يوم الجمعة ويتطهر ما استطاع من طهر ويدهن من دهنه أو يمس من طيب بيته». ТӀаккха нагахь санна стаг лийчахь, рузбан дийнахь лийча а лийчи иза. ТӀаккха шен ницкъ ма-кхоччура. Цул тӀаьхьа шена хаза даьтта а хьаькхи цо, масалан, маж тӀе, меш тӀе. ТӀаккха шен хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума а хьаькхи цо. Цул тӀаьхьа аравели иза рузба дан. Ши стагана юкъахь дӀасакъастам ца беш. Масалан, хиъна Ӏаш ши стаг валахь, дӀахилал аьлла дуй, царна юкъахь къестамаш ца беш. Царна тӀехула ца лелхаш, шен хьавеанчу меттехь хьаваххий иза, масалан, шен карайначу меттехь. Нахана юкъахь шина стага дӀасахерца ца веш хиъна волуш волу. Цул тӀаьхьа Дала шена яздинчул ламаз ди цо. Цул тӀаьхьа имамо хутба дечу хенахь хьала ладуьйгӀи цо. Имамо хутба дечу хенахь къамел дехьа, всё, эц рузбан ял дӀайолуш ю хьан. ЛадугӀа дезаш ду. Иштта и стаг, масалан, имамо хутба деш ла а дуьйгӀи-кх цо, вай мел дагардина долуш ду, хӀума де, хӀума цо дичи, тӀаккха إلا غفر له ما بينه وبين الجمعة الأخرى. Цхьана рузбанний, вукху рузбанний, а хӀинца дина долу рузбай, тӀедогӀуш долчу рузбанна юккъахь долу къиношна Дала гечдийр ду хьуна боху. То есть, кегий къинош ду вайгара довлуш долу. ДӀахьажар хуьлийла, хьахьажар хуьлийла иза. ТӀаккха я цхьатам болуш долу дош алар хуьлийла иза. Иштта долу хӀума Дала гечдеш ду цунна. Нагахь санна, я хӀинца вай цул хьалха хьахийна долу хӀуманаш лардехь, шен ламаз эцна, шен хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума хьакха, нахана юкъахь охьахиъна волуш, и векъа а ца векъаш, дӀаса а ца хилош. Хьа а веана, и цо хутба ла а догӀахь, къамел ца деш имамо, хутба дечу хенахь. ТӀаккха цунна и ял хир йолуш ю. Иштта аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يحل لرجل أن يفرق بين اثنين إلا بإذنهما». Шина стагана юккъахь и шиъ дӀасахило йиш яц цаьршинна пурбанций. Масалан, шиъ хиъна Ӏаш волуш, хӀун деш ду шу аьлла, юккъе ваха мегаш дац. Цхьаболу нах муха шиъ хиъна Ӏаш ву, масалан, царна юккъе ван ваха, дӀасахилал, дӀасахилал олий. Ца хуьлу тхо, ши пурба ца делла хьуна аьлча, дӀаваха веза иза. Цаьршинна пурба даккха деза, ваха мегар дара иза шина юккъе аьлла. ТӀаккха эцу маьӀнехь Абу Давуда дийцина хьадис иштта ду. ТӀаккха иштта Хьузайфат ибн ал-Яманас аьлла: «لعن من جلس وسط الحلقة», аьлла. Пайхамар неӀалт элира чӀуг юккъе ваха хууш волчун. Масалан, гобина нах Ӏаш балахь, цу юккъе ван веана вахийначун пайхамар неӀалт элира аьлла. ТӀаккха Ибн Абу Миджлис боху, цхьана стага ван веана нийсса эцца гобина хевшина Ӏаш болчу сахьабашна юккъе вахийра иза. Хьузайфас элира: «Пайхамар маттехула неӀалт хилла ву и». То есть иштта хӀума дар неӀалт хилар ду аьлла. Иза хьахийра цо. ХӀунда аьлча шен хьадис слабый ду. Ну, и хьадис сахьихь ду аьлча, Ӏелимнаха боху, и нежелательно хӀунда ду иза, иштта доккха хӀунда лоруш ду иза? Хьо эца юккъе хьа а веана ваха хуучу хенахь, и нах дӀаса а боькъуш воцуш ма ву хьо цу юккъе. И цхьа хӀума ду, шолгӀа дерг хьо юккъе ваха хиъча, хьуна тӀехьа хиъна болчарна нах юхатухуш бу хьо, масала, поле зрения дӀакъовлуш ю хьо. Масала, шайн цхьа хьехар дерг, я хьехам берг ваха хевшина гулбелла болчу нахана. Цундела нежелательно яра иза. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «خير المجالس أوسعها», аьлла. Цундела мажлис гӀолехь ерг мила ю? Шорта меттиг ерг ю. То есть, хьа веача дӀа а хуьлуш, ваха а хоуьйтуш ду иштаниг. Я латта а ца во иза ваха ца хоуьйтуш. Я дуьйна цхьана юккъе ву, вигина шайн меттиг хьалаьцна болу, я меттиг ца йохош. Хьа ма веана, хӀора а жим-жим дӀа а хуьлуш ваха а ву иза. ТӀаккха гулбеллачохь къамелаш до, дуккха ца оьшурш дуьйцу, масалан, гӀийбаташ до, кхин до, кхин до. ГӀийбаташ ма хӀара до, дичи тӀера дер дац, хьуна иза кхин тӀера ца ваккхахь. Но тӀаккха эрна цхьа къамелаш до, масалан, я ца оьшу хӀумаш дуьйцу, я гӀалаташ до. Мажлисехь хьан дийцинчун каффарат хӀун ду хӀун ала деза. Абу ХӀурайрата боху, пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана мажлисе нах ваха хевшича, церан къамел дукха хили, цигахь гӀалат бевлларш хили, хьалагӀаттале ала деза цара: «سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك». И доӀа динчунна пайхамар боху, Дала эцу стаганна гечдийр ду, эцу мажлисехь цуьнгара даьлла долчу хӀуманна гечдийр ду цунна. Дела и доӀа дан деза: «سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك». Иштта Абу Барзас боху, пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам, нагахь санна стаг хьалагӀатта лууш валахь мажлисера, цо олийла: «سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك». ТӀаккха цхьана стага элира: «ХӀай Делан элча, ша и аларна, цунах хӀун хир ду?» аьлча, пайхамар элира: «Иза эцу мажлисехь хьуна хилла долуш долу, хьоьгара даьлла долуш долчу хӀуманна каффарат ду иза». Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана мажлисехь пайхамар гулвелча, цхьана ваххиъчина мажлисехь хӀара доӀанаш дора цо: «اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك», олий. Я АллахӀ, тхойна хьайх кхерар ло ахьа. И кхерар ду иза, тхойна тхо Ӏеса хиларх тхо лардийр долуш долу. «ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك». Иштта хьайна муьтӀахь хилар ло ахь тхо. И муьтӀахь хилар ду иза, и бахьана долуш тхо ялсамане гӀур долуш. «ومن اليقين ما تهون علينا مصائب الدنيا». Иштта тхойна убеждённость ло ахь, хӀокху дуьненахь кхочуш болу баланаш тхойна байба. «اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا». Я АллахӀ, тхойна дита ахь тхан хазар, тхан гар, тхан чӀагӀалла, тхан ницкъ, то есть иза тхойна тхо дийна мел ду, и тхойна ло ахь боху ду иза. «واجعله الوارث منا». То есть тхо дийна мел ду, тхо бух мел ду иза, тхоьца дита ахь иза. «واجعل ثأرنا على من ظلمنا». Тхан чӀир е ахьа тхойна зулам динчун, то есть цаьрга чӀир эца ахь боху ду иза. «وانصرنا على من عادانا». Тхуна толам ло ахь тхоьца мостагӀалла лелочун тӀехь. «ولا تجعل مصيبتنا في ديننا». Тхоьга кхочуш болу бала, испытание тхан динан хьокъехь ма хилийталахь иза боху. «ولا تجعل الدنيا أكبر همنا». ХӀара дуьне тхан уггар коьрта Ӏалашо ма елахь. «ولا مبلغ علمنا». Я тхан Ӏилма долу, тхан Ӏилма кхачар хӀара дуьненахь ма де ахь тхо. Иза хӀара дуьненан хӀумий бан кхин ца девлаш ма де ахь тхо. Мелло дан дин девзаш дехьа тхо боху деза. Дуьненан хӀуманаш оьшучул тоьар ду дезача. ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. Тхойна тӀе ма тасса ахь тхох къинхетам бийр боцург аьлла. Иштта и доӀанаш дора пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мажлисехь. Иштта Абу ХӀурайрата аьлла, пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: ما من قوم يقومون من مجلس لا يذكرون الله تعالى فيه إلا قاموا عن مثل جيفة حمار. Цхьа нах вовшах кхетахь, эцу нах вовшах кхеттачохь Дела а ца хьахавахь, уьш хьалагӀовттар муха хир ду церан? Вир дакъа дай, цунна хьалагӀаттар санна хир ду. Вир делла долуш долу виран и дакъа, масалан, эцу вахьа диллина ду. Цу тӀера цунна гондахь хевшинарш санна бу уьш. وكان لهم حسرة, и церан вовшах кхетар царна эшам бу иза, убыток ю иза царна. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу маьӀнех тера догӀуш аьлла: нагахь санна цхьа нах вовшах кхетахь, цара АллахӀ ца хьахавахь, пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салават ца диллахь, и вовшах кхетар эшам хир бу царна. Дала шайна Ӏазап дийр ду царна, шайна геч дийр ду царна. Иштта аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: цхьа нах ваххахь, цо Дела а ца хьахавахь, тӀаккха цу стагана эшам хир бу иза. Цхьа нах стаг дӀатевжаш, Дела а ца хьахаваш, тӀаккха а цунна эшам бу иза боху. Цундела цо хӀун гойту вайна? Цо гойту вайна, нах вовшах бетталучу хенахь адам вовшах ца кхетча ца долу. Вахь ца хийшчи, масалан, ца долу. ТӀаккха цигахь дийца дезаш дерг хӀун ду? Делан дин ду-кх. Хьо Делан дин дуьйцуш мел ву, хьо дин хьахош мел ву, Дела хьахош верг ву хьо. ТӀаккха пайхамар салават дилла деза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьазза мукъане, цхьазза дина, Дела хьахо веза мел хьахийна. Вовшах кхетта, масалан, дуьне дийцина, тӀаккха шадерг дийцина, дӀасадаьлча, цунах цхьа а ял ца хуьлу. Цунах хӀун хуьлу? Эшам бу цу стагана хуьлуш дерг. Иштта хьал ду, цундела вовшах кхетар мажлисашкахь дуьне кӀезиг дуьйцуш, дин дийца деза. باب الرؤيا وما يتعلق بها. ТӀаккха хӀинца гӀан гар, цуьнца доьзна долуш долу хӀуманаш. قال الله تعالى, АллахӀ Дала боху: ومن آياته منامكم بالليل والنهار. Цу Делан аяташах ду шуна шун наб кхетар, шу дӀадийшар, дийнахь, буса шуна кхетачул наб. Иза а Делан аяташах ду шуна, цуьнан знаменешах ду шуна боху. Абу ХӀурайрата аьлла, пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: لم يبق من النبوة إلا المبشرات. Пайхамараллах бух диссина хӀумма а дац, кхаънаш доцург. ТӀаккха قالوا, цара элира: وما المبشرات؟ То есть пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа пайхамаралла дӀа ма долий нахана юкъара. Пайхамар дӀаваларца цо вайн бух дитинарг дуьйцу, но кхаънаш ду дуьйцуш дерг. ХӀун кхаънаш ду аьлчи, пайхамар элира: الرؤيا الصالحة, хаза гӀан ду-кх аьлла. Хаза гӀан ду-кх, дика гӀан ду-кх аьлла. Иштта пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: إذا اقترب الزمان لم تكد رؤيا المؤمن تكذب. Уже зама герга йинчу хенахь, къематде герга долчу хенахь, бусулба стеган гӀан харц хир дац. Муъмин стеган гӀан. ورؤيا المؤمن, бусулба стеган гӀан, جزء من 46 جزءا من النبوة. Иза пайхамараллех, бух диссина долу пайхамараллех, тӀаккха 46 дакъах цхьа дакъа ду иза боху. 46 из частей цхьа дакъа ду иза боху. Ткъа кхечу риваятехь аьлла пайхамар: أصدقكم رؤيا أصدقكم حديثا аьлла. Шух уггар гӀан бакъдерг, шух уггар къамел бакъдерг ду шуна, бакъ къамел дерг ву шуна аьлла. Цундела стаг бакъ луьйш мел ву, тӀаккха иза цунна гӀан а бакъ хир ду боху ду иза. Цу хьокъехь хӀун аьлла Ӏелимна, Ибн Къаййимас боху: ومن أراد أن يصدق رؤياه، или تصدق رؤياه, стаг нагахь санна гӀан шен бакъ хила лууш валахь, فليتحر الصدق, цундела ша бакъ луьйш хуьлийла иза. وأكل الحلال, хьарам хӀума йойла, то есть хьанал хӀума йойла цо. Дала бохург дар тӀехь, Дала ма де бохург Ӏаддиташ хуьлийла иза. Ша дӀавуьжучу хенахь ламаз оьцина дӀавуьжийла иза, дуьззина шен ламаз эца ма-деззара. Къилбан тӀевирзина а волуш. ТӀаккха АллахӀ хьехавойла цо боху шен наб кхетталц. ТӀаккха иштта стаг мел ву, цунна гуш долу гӀан харц хир дац хьуна иза боху. Эцу стеган гӀан харц хир дац. Цундела иза и кхаънаш бохуш долчу гӀан юкъе догӀу иштта долу гӀан дуй иза. Вуьштамма цхьа гӀан ган а гина, керста стагана ган йиш ю, цхьа гӀан ган а гина, хӀума дожа а йиш ю, цунна ма-гарра. Ну, и цуьнан гӀан кхузахь долу и кхаънаш бохуш долчу гӀан юкъа ца догӀу иза. И кхаънаш бохуш долу гӀан бусулба нахана ду иза, именно. Хьо Далла герга мел воьду, хьо цӀена мел ву, цӀена а гуш хьуна и гӀан дуй. ТӀаккха Ну, ша и хьуна гина долу гӀан хьуна цхьа ирча хетахь, ну, маьӀна дуй цунна туьдуш волчу стагана дилличи, маьӀна цӀена а долуш хуьлу и гӀан. Цундела أصدقكم رؤيا أصدقكم حديثا. Шух уггар бакъ гӀан дерг бакъ къамел дерг ву боху. Иштта аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «من رآني في المنام فسيراني في اليقظة». Со гӀенах гинчунна со сема а гур ву шуна аьлла. Я «كأنما رآني في اليقظة». Со гӀенах гинчунна со сема гича санна ду шуна аьлла. «لا يتمثل الشيطان بي». ХӀунда аьлча шайтӀа сох тарлуш дац аьлла. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалам, гӀенах гар муха хила дезаш ду? ХӀокху дуьнен чохь и волчу хенахь цунна хилла долу сифаташ цӀена. Дуьнен чохь цунна хилла долу сифаташ дуй, подробно дийцина ма дай, пайхамар муха хилла иза. ТӀаккха цунна юьхь, сибат, цунна куц, ша мел долу дийцина ду вайн. ТӀаккха иштта ган везаш ву иза, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха хьуна гинарг пайхамар ву. Амма цхьаболчу нахана, цхьа стаг гира шена, иштта пайхамар гира шена олу. Ну, и пайхамар хьуна муха гина хьуна аьлчи, ну, иштта цхьа стаг вара олу цара, цунна букъ гира шена, цхьа юьхь сир лела аьлла. Хьуна гинарг пайхамар вац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьуна гинарг гӀан ду, да, дика гӀан хила там бу иза, но хьуна гинарг пайхамар вац. Пайхамара именно шен дуьнен чохь долуш долу сурт царна ган везаш ву хьуна иза. ТӀаккха и сурт описать дойту стаге, муха гира хьуна иза, муьлха юьхь-сибат дара цунна олий. Цо олу, масалан, иштта вара иза, масалан, Ӏаьржа меш яра цунна, иштта дукха хьийсачина яцара, я дукха шера а яцара, волнистый санна яра, масалан. Ткъа пайхамар описать воккху цо, ма варра. ТӀаккха хьовса иза, да, хьуна гинарг пайхамар ву олу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта Абу СаӀид ал-Худрис боху, пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا رأى أحدكم رؤيا يحبها فإنما هي من الله تعالى». Нагахь санна шух цхьанна гӀан гахь, цунна дезаш долу гӀан ду-кх иза. То есть цунна деза гӀан-м, хьанна, масалан, цхьа хьан гӀан дезар нехан иймане хьаьжжина ду, цхьаболчарна буьйху гӀенаш дезар ду. Кхузахь лууш дерг хӀун ду? ЦӀена гӀан, дика гӀан, бусулба стагана и гича, и гӀан дага а юхуш. И гӀан, فإنما هي من الله تعالى, иза Делера ду хьуна и гӀан боху. فليحمد الله عليها, АллахӀна хастам бойла цо иза гӀена тӀехь. وليحدث بها, и гӀан дуьйцийла цо боху. Кхечу риваятехь аьлла: «فلا يحدث بها إلا من يحب». И гӀан ма дуьйцийла шайн дукха везаш волчуьнга йиме. ХӀунда аьлча дукха везаш волчуьнга дийца, кхечаьрга ма дийца боху. ХьагӀ лаца йиш ю, кхин хила йиш ю. وإذا رأى غير ذلك مما يكره. Амма шена ца дезаш долу гӀан цунна гича, хӀун дан деза? Цхьаболчу нахана ца дезаш долу гӀан го, и дийца а дуьйцу бакъдолу хир. Иштта гӀан гина суна, о, со дӀавигира, со вийра, ва къаьхьа де. فإنما هي من الشيطان, иза шайтӀанера ду и гӀан боху. فليستعذ من شرها, цу гӀан вонах ларло боху. ولا يذكرها لأحد, цхьаьнгге и ма дийца, فإنها لا تضره, тӀаккха эцу гӀано хьуна цхьа а зе дийр дац аьлла. Иштта Абу Къатадас боху, пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: الرؤيا الصالحة, дика гӀан, тӀаккха хаза гӀан, иза من الله, АллахӀера ду. والحلم من الشيطان, вон гӀан иза шайтӀанера ду. فمن رأى شيئا يكرهه, вон, шена ца дезаш долу гӀан гича, хӀун дан деза шена ца дезаш долу вон гӀан гича? Цхьаьнгге дийца ца деза. Цхьаьнгге дийца ца деза. Туй тӀехь. Кхечу боккха тӀе ваьлла веза. Так, فلينفث عن شماله ثلاثا وليتعوذ من الشيطان فإنها لا تضره. Шена вон гӀан гичи, цо иштта аьрру агӀор шен кхозза туй тухийла бохуш. Масала, лево агӀо верза, белшаш йолчу агӀор. Вала кхузза туй туха, цул тӀаьхьа أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ала. ТӀаккха эцу гӀено цунна цхьа а зе дийр дац, дуй. Иштта хьал ду. Иштта Джабирс аьлла, пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: إذا رأى أحدكم الرؤيا يكرهها فليبصق عن يساره ثلاثا وليستعذ بالله من الشيطان ثلاثا وليتحول عن جنبه الذي كان عليه. Пайхамар аьлла, шуна нагахь санна шуна ца деза гӀан гохь, аьрру агӀо верзе, кхузза иштта туй тухийла цо, цул тӀаьхьа кхузза шайтӀанах ларлойла аьлла хӀокху хьадисехь. Цул тӀаьхьа ша цхьана агӀонна тӀе вижина хилахь, важа агӀо хуьйцийла цо, масала, право вижина хилахь, лево агӀо хуьйцу хьо, или цхьана метта вужахь, сехьа агӀо волахь. Иштта и хӀума дан деза. Иштта Абул АскъаӀ, Василат ибн АскъаӀ ву боху: уггар стаго еш йолу йоккха харцонах ю шен дега а доцуш кхечуьнга ша виллар. То есть шен да воцуш, масала, кхечу стаге виллира цо, цунна кӀант ву ша элира цо, масала. أو يري عينه ما لم تر. ТӀаккха иштта доккхий къиношах ду, или йоккха йолчу харцонах ю, саго шена гина долуш долу гӀан дийцар. Цхьаволу саг ма вара шегара цхьа создавать деш, шегара цхьа хӀумаш юкъе а кхуллий, цхьа гӀан дуьйцу ша бохуш, цхьа нахана хаза гӀан гуш хилча, шена и ца гина ша гина олий, аьшпаш буьту, масалан, и доккха ду. Хьайна гинарг гина олахь, масалан, цхьа хаза гӀан далахь, иза дийца цхьа маьӀна долуш хӀума и далахь. Ца гинарг ахь и хьайна ца гина ша гина бахар, иза даккхий къиношах ду иза. أو يقول على رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لم يقل. Иштта даккхий къиношах ду, йоккхачу харцонах ю, пайхамар аьлла а доцуш долу хӀума цо аьлла бохуш дийцар. Цундела пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, бохуш волу стаг, цуьнгахь ваьхьа билла бух хила беза, и аьлла и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, или ца аьлла. ТӀаккха пайхамар аьлла аьлчи, хаа дезаш ду иза. ТӀаккха ца хӀуга хатта дезаш ду. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохуш, пайхамар аьлла боху, и жима хӀума дац. Пайхамар аьлла бохуш, цхьа къамел хьа мел делла волуш волу стеган дахар теллина Ӏелим наха. Пайхамар аьлла бохуш, шен эцу пайхамарга хьалуш долу зӀенаш юккъе, хьадисаш хьалуш долу зӀенаш юккъе цхьаъ хӀоьттича, пайхамар аьлла бохуш, цуьнга хӀолан хьан догӀуш ма дай хьадис. Ӏелим наха цуьнан дахар теллина эцу стеган, жайнеш ваьхьа диллина, цуьнан память дика яр яцар, муьлха Ӏелим стаг яр дика хьадуьйцу и хьадис, муьлхачуьнгара хьадуьйцучу хенахь гӀалат волу иза. И мел долу хӀума талла а теллина. ХӀунда? ХӀунда аьлча пайхамар аьлла бохуш дерг и жима хӀума дац. И дин ду иза. А тахана нах ваха а ховший, шена хьадис ду моьтту, шена иза Къуръан чохь ду моьтту, суна иза Къуръан чохь дац, я хьадисехь дац. Масалан, цхьа сказкаш дуьйцуш, хаза а хазий, хьа а лоций дуьйцуш хуьлу. Иза кхераме хӀума ду. Шена ца хӀума къаьстина пайхамар аьлла бохуш, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцар. ТӀаккха иштта хӀума ду гӀенаш доьзнарг а и ду, шена дика гӀан гича, шена дукха везачуьнга дуьйцийла цо. Нагахь санна гӀан шена тидайта лууш валахь, гӀанна муьлхха Ӏелим стаге, дин долуш волу стаге вац. Цхьанна, масалан, гӀенаш тида ца хаьа, иштта хьанна-хьанна а хууш дац иза. И гӀан тидар а стага Ӏамош Ӏилма а ду иза, тӀаккха цхьаволчунна Дала луш иштта кхетам бу иза, гӀан тидар бохуш дерг. Цхьадолу гӀанна вайна вон хеташ, вайна, масалан, гича, гӀан тидачуьнга дуьйцучи, цунна маьӀна даккха хууш хуьлу иза, цу гӀан ду иза. И гӀан тидаш волу стаг цкъа хьалха я Къуръан, суннат девзаш хила везаш а ву иза. И гӀан тида хууш хила везаш ву. Цундела хьанна-хьанна хууш дац, и гӀан туьдуш болу нах а цундела кӀезиг хуьлу. Цундела каждый чуьнга шен гӀан тидахь бан йиш яц. Цундела и гӀан цо вон тидахь, хьуна иштта дужур ду иза. Вочу агӀор хьуна и тидча. Хьайна, масалан, цунна маьӀна я хьуна хьайна даккха ца хаьа, я и туьдуш хьайна стаг ца хилча, хьан дича хьан даьлла ду иза. Хьан вон хетахь, масалан, цу воннах ларло, хьан дика хетахь, хьайн дикачу хетта а вара, хьайн цунах ойла еш хьийр ву-кх дикачу, дика гӀан ду-кх иза аьлла. Цхьа гӀенаш цхьа дукха углубляться дан оьшуш хӀума дац и дуй. ТӀаккха цу тӀехь кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.